Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче Кванториум техника паркӗ уҫӑлчӗ. Ӑна Вӗренӳ наци проекчӗн хальхи шкул федераци программипе килӗшӳллӗн хута янӑ. Студентсем валли мӗнле майсем уҫӑлни пирки сюжетра каласа кӑтартӑпӑр. Ку вӑл педагогика университетӗнче иртнӗ виҫӗ ҫулта уҫнӑ иккӗмӗш технопарк. Ҫӗннинче виҫӗ лаптӑк пӑхса хунӑ. Ӑслӑлӑхпа технологи пӗлӗвӗн лабораторийӗсем, ҫавӑн пекех вебинарсемпе презентацисем ирттермелли пӳлӗм. Вӗренӳ наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗрлӗ хатӗр туянма кӑна 20 миллион тенкӗ тӑккаланӑ. Кунта хальхи йышши компьютерсем, лабораторисем, робототехника хатӗрӗ, 3D принтерсемпе сканерсем, лазерпа касакан станок та вырнаҫтарнӑ. Ку контроль уҫӑлни мана питӗ килӗшет. Питӗ интереслӗ роботсем тата навыксем. Роботсемпе ӗҫлеме питӗ интереслӗ, анчах йывӑр. Эпӗ шутланӑ тӑрӑх, эпӗ кунта ҫӳреме пуҫлатӑп. Роботсене программировать тума. Хальччен пӗлмен эс? Пӗлмен. Пулас учительсене ҫак кванториум ачасене аталантарма тата уроксене тата интереслӗрех тума пулӑшать. Хальхи ачасем нумай пӗлеҫҫӗ, учителӗн тата нумайрах пӗлмелле. Техника паркӗ ӑнсӑртран мар психологипе педагогика тата тӗрлӗ предмета вӗрентекенсене хатӗрлекен факультетсен корпусӗнче вырнаҫнӑ. Пысӑк технологиллӗ лаптӑкра тӗрлӗ тӗпчев ӗҫӗ тӑвӗҫ, пултарулӑх проекчӗсем пурнӑҫа кӗртӗҫ ҫамрӑксем. Кунта шкул ачисем те килсе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Вӗсемпе студентсемех ӗҫлӗҫ. Пӗлӳ илме малашне тата ытларах майсем пулччӑр тесе Чӑваш Енпе Мари Эл вӗренӳ министерствисем тата Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗ килӗшӳ алӑ пусрӗҫ. Вӑл икӗ республикӑри аслӑ шкулсене тачӑрах хутшӑнса ӗҫлеме ҫул уҫӗ. Университет педагогӗсем халӗ вӗренӳ программисем хатӗрлеҫҫӗ. Вӗсем кӳршӗллӗ регионсенчи студентсемпе шкул ачисен кӑна мар, учительсен пӗлӳ шайне те ӳстерме май парӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Наталья Егорова, Вадим Владимиров.